MC Wankomoka gitene gaka niwe kithinjie thaibanoritie Rais Muthure Dr. William Ruto na Raila Odinga gukethania na kureta ngwataniro gutigira nthiguru ya Kenya iri na thiri bubu bwizite onde Raila atumiritie kurega kunganirwa ni mpumi cha kithurano ya kiumia kithiru akirigirwo gukinyithia igamba koti ontubura bombekia kuritia mibango ya kunyuithia muma William Ruto ja Rais. Gaiteneka wantuntere mwanya beti tenambero kunguru kwetu kwa monini wa Rais Daitari William Ruto ya Muthure Rais wa nthiguru ya Kenya uria kaiteneka unia msio Muthure kinyawe onkomo John Kithinjie thaiba na kuria na itiyo kinene thiri na urumu tumirua nyontu kwino turo bunge nyuma ya ithurano biu kwenda kwira Kenya bonthe na arabari thurano ya miaka 5 bikathira lakini nthi tikorothira nthi no katura ko tumenyere buru tuthira twina ukiri no twinana twina bayuyu na ntu bonthe baraba kwenda kumenyero na tukanyiria gukiando no ntu wa siasa no ntu muntu makana baile twamukuthukangia nthi no rindi economy tutike bugi ko ndweke ya ukira antu au thai Kenya kathuka nkurukia bure kari umenye nteme abura inya mantu akara no tubukana nyebura into bitetie biritie no ntu economy tutebugi mkulugi Kithinjie na itiyo kinene na uritie kwethirwa kumbika mwete Rais William Ruto swankethi cia ngwataniro na mutongori wa Azimio la Umoja Raila Odinga ura urari muthiati we wakwe muno ya buria bwakuirwo atiatikawe na Rais Kenyatta ni kendo ukiriria nthiguru ya Kenya Uhuru na buthire bwa muno arabuthia handshake na Raila Molo Odinga na nthira era gempio inkuramba inya Ruto na Raila kinya kethira itukumenya Kenya batu thirona bietu withera bie winner takes all urocina no kekemantu yonthe inkuranda kuraromba no ntubwa nthi etu no nthi nene na kibo babaile Kenya nene na kibo iba gatanire kethira ikonsesa babwithie umweno no kumibaka iba muntu ronge thirikarine te lazima kumibonthe au kumibaka bagatanire bari bende ndire no kiri na akinyile na kuantaira ni batu shura ngarama ya utoro ni onto kuringa nawe atongoria baraba inge buruba inge kumania thina iria cie maturene factor economy ne plate ro inene sana ke kuithia thirikari muno antu ara barari thirikari babengi baguthe tuno ntu antu a Kenya ibetite ukwina maruna ndi thai no ntu into biitirie into biraitia mitu iraitia chukari iraitia into bionde biraitia kou no mena ndi thai yuthi betu batikona ngugi kou no me ayuthi ibo baingie kuringa kura kou ayuthi ibo changiite kona ibigo kwa bira binge kura ni ayuthi no ntu ayuthi ibo ingie aringi kura bara binge ni ayuthi na ayuthi nabo iba thuri ni thirikari ko antu ara wothe arari thirikari youth ni athuri ibo na Kithinjie gukaulekana thai ni MC Wankomo kwa miaka 20 na bo inyuma yosokwa ringe kithurano na kithiru wewe ngwa mbungene ya county ya Meru Tiania East na Tiania West nyuma ya barabangi barare ya bombungene ukwingwa ni antubo kwenda kuikethanya kanya kau nchokeri antu Wankomo na inya katho ninya sana no ntubwa unchokia ndi MC wao kipindi na ke kabina no ntu bere bandurete de kansula miaka 5 kuma 2007 mwaka 2013 na kuma wende bandura kipindi bithatu ndiri MC wao kiripotera Weru TV kuma Tiania mbita wa Kelvin Kimathi.